Yes, yes. Nishimye cyane guhagarara imbere yanyu. Mana yangiriye neza nashikira inzira. Naciye mu kirere cy'amasaha menshi muzi. Ndabishimira Imana. Shimira inshuti yaje Madame Nyamugisha. Ndamushimiye kabisa, aragiye kureba wa muhungu mwiza Imana yaduhaye. Ari ifite amatsiko menshi cyane, ariko sinubabwira ukuntu tumeze. Semene haleluya. Imana n'umukozi w'umuhanga. Nabimenye ko nzoza muri Amerika muri fin ya 2003 bibirikana aho ngaho, bibwiwe nari bandanye na Japan bibirikana. Hanyuma 2015 bamuyomba banyohereza invitation hano biraba.
abavugishwa abagigi bamahinga bamazuru nibo bamuyobo basebanyana ya ico gihe barayinyoherereza n'isoje wa gatandatu wa segonderi biranga 2018 biranga none isezerano ryuriye kuri Nyamugisha singirica abantu bifuza komba ahubwo ndica Imana ishaka komba co Shimari basi kokiri waudi Adibari basi kokikoriza tera Eka babire naidutse Yamidu isiza Abinarisha Eka babire naidutse Amaraso yamenetse yanguyeho urubanza yarabohowe ndaririmba kuko ziyuko yababariwe amaraso yamenetse Hallelujah, hallelujah. Mana ishimye cyane. Ndashimira abarimu batwigishije. Mana ibahumugisha. Ndabazi. Social media yarabyoroheje. Ndi kubona abantu ngama mbona kaho mwese mbazi. Kubera ko njega niho ino niho hari imbaraga. Za live zose nakaza nzikurikira kugira ngo menye aho wacu yagiye. Ni mu bantu bashatse neza. Doze. Amen. Reka mbivuge mutuje kugira ngo muzumve neza. Imana yangiriye neza nshaka neza. Yes. Yesu azahemba. Iyo wayikoreye neza. Mwega muri mu gihugu cy'isezerano. Uzacitwaramo n'abazarimbuka. Siko bimeze se? Uzacitwaramo nabi. Ole wako. Ariko Imana ntacitakoze. Nishimye kubabona kabisa. Nabonye abantu nzi benshi. Ndanezerwa ngira kikiniga. Ubundi ngira gike gishoboka ngira gike none naje munyishimire munezererwe munkunde Mana yanjye munkunde ariko Imana yampaye igikundiro ndabikesha Yesu none reka tube nk'abaririmbaho niyegereje Michel niyegereje Grand Frère Kadogo uyu ni umwuzukuru wanje ariko ni mwarimu wanje muri muziki uyu niwe muhungu tugira mu bahungu b'abanyamurenge bagira ijwi ryiza kurusha abaririmbyi bose ubwoko bwacu bwose aho buri uyu niwe Imana yahaye ijwi ryiza yaba ari mu ntege nke yaba ari mu mwuka birakunda
abandi bose Imana yagiye ibaheza ukwabo, ariko uyu niwe wa mbere. Buriya abaririmbyi turatinyana. Jewe uyu ndamwubaha, respect. None rero nkunda indirimbo z'amahanga yose, kandi nafatiwe hantu jemba mu ijuru, simbi no mu isi. Ibintu bibiri gusa. Ikintu cya mbere, sinza nsohoka mu materaniro. Hari abantu bashatse kunsohora kare, Arizona mubimenye, Amerika yose bimenye. Nza nicara mu ikanisa, habe nubwo bambwira ngo umwana wanje yahwereye, sinosohoka. Babwije ukuri, icyo ni ikintu nishizemo kuva kera kugeza n'ubu. Yahwereye sinoja kumuhembura, si Imana se? Norinda beka tugasoza tukagenda. Icya kabiri, nanga abantu basakuza mu ikanisa. Hey! Hallelujah! Uwo mwuka Mana tema uwo mwuka n'uw'abakristo bato. Kera ukunda mvuze, ndanasoje ntimuzongera kumva mvuga, ariko ndavuze umukristo usakuza mu ikanisa uri mutoya. Ndabwirije, ndasoje, mwumvishije amapointi abavuga butumwa barangirijeho. Umwe yavuze ngo umuntu gukora ibyaha, hey! Hallelujah! Gasangira gute? Aho none kora kuri sendisha zambi zako za kisirisiri ni sumu sana kuliko ukimwi. Achana sababu ya shida na matatizo, alitembea Yesu juu ya bahari. Amini nitashinda kama alivyoshinda, alitembea Yesu juu ya bahari. Amini nitashinda kama alivyoshinda. None turirimba iryo ringana, imwe ni sembe ni iminota ibiri dusoza. Tuzazivuguta tuzi Mana ndagushimiye bugingo, uhabwe icyubahiro Mana, wewe wanesheje urupfu na kuzimu. Mana, imbaraga zawe Yesu Kristo zigaragare Mana kuri uyu musozi. Imitima y'abacana tunakagaye wapiza mberayo nalorengi nalorendo Jésus Jésus we Jésus iba tunakagaye wapiza mberayo nalorengi nalorendo batunakagaye
Mukomere Imana yacu amashyi. Hallelujah. Ninampenda, amenifanyia mema. Oh, Yesu we. Elelelelele. Hey Yahweh, kumama. Hey Yahweh, kumama. Hey Yahweh, kumama. Hey Yahweh, hey Yahweh, hey Yahweh, kumama. Hey Yahweh, kumama Yahweh. Hey Yahweh, kumama. Iba, hey Yahweh, Shasi. Hey Yahweh, kumama. Hey Yahweh. Tumekawagira guca. Hey Yahweh, Shasi. Hey Yahweh. Hey Yahweh, kumama. Hey Yahweh, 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 Yahweh. Iba, hey Yahweh, Shasi. Hey Yahweh. Hey Yahweh, kumama. Hey Yahweh. Hey Yahweh. Hey Yahweh, kumama. Hey Yahweh. Hey Yahweh. Hey Yahweh, kumama. Hey Yahweh. Hey Yahweh. Umbe. Nazalaka ya kutelengana na mokiliye. Nabokiliye. Oto ya masomo ya talangana na biso waye. Nabiso ye. Halo Yesu, Yesu yesikana ngai. Halo binanga ifa, ene peshe pi. Hallelujah. Hallelujah. Ishire mu mukunga, mwanya wacu warangiye. Wakuyi utoka ni data we. Wakuyi utoka kabisa. Yego na. Ibi bintu mubirepete. Sibyo. Nazalaka ya kutelengana na mokiliye. Oto ya masumu ya talangana na biso waye. Halo Yesu, Yesu yesikana ngai. Halo binanga iba, ene peshe pli. Nazalaka ya kutelengana na mokiliye. Oto ya masumu ya talangana na biso waye. Halo Yesu, Yesu yesikana ngai. Halo binanga iba, ene peshe pli. Mishani warangaye, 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 warangaye. Nazalaka ya kutelengana na mokiliye. Wata ya masumu ya talangana na biso waye. Halo Yesu, Yesu yesikana ngai. Halo binanga ifa, ene peshe pli. Bimuze murebe, afite ubuzima, afite ubuzima. Umwami Yesu yanguye isoni. Masiya Yesu we. Yesu yambaye ubuzima. Bimuze murebe, afite ubuzima, Afite ubuzima. Umwami Yesu we. Yesu yanguye isoni. Masiya Yesu we. Yesu yambaye ubuzima. Bimuze murebe, afite ubuzima, Afite ubuzima. Umwami Yesu we. Yesu yanguye isoni. Masiya Yesu yambaye ubuzima. Abebelaga bomego, Abebelaga bomego, abebelaga bomego.
Yesu hano muri Gasori. Masiya Yesu Masiya Yesu akamenya mukore.